Esande eyahweire, TV West tukakworekaho amakuru g'abeebembezi barikwetomboitera minisiture y'eby'amagara okuzibira eirwariro rya Kilembe Mines ngu ritakagaruka kufuna emibazi. Abatuura omu kasheeshe k'eriizooba baakiira barikwesharinga. Reason number one for that is that we don't want the hospital to move away from the vulnerable people here. The people of Kilembe we are not stopping going to Kasese because we are going to meet the CAO Chief Administrative Officer for Kasese to ensure that people are getting health services. Embeera etuli bubi nnyo kubanga saawa zino naddwaliro temuli temuli ddagala yadde yadde na sente sente zebali batusindika eno Kilembe Hospital bazigabira amadwaliro malala. Richard Bomera, ori Chairman LCC ahabw'egomborora ya Burimbi omuri Kasese Munisiparite we nashaba mukuru w'eihanga okutaaha omu nshonga egi. We are calling upon the president to look into this matter to bring the medicine, the medicine is not for eating as food, it is coming to treat people's lives. Orikuduumira ekyanga kya Rwenzori East we yaajumirira ekikorwa eki ngu okwesharinga tikurikuyamba n'akakye. Demonstration might not solve the issue immediately but there are peaceful means like engaging the, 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 the top leaders and the, the issues will be handled. So The people have been agitating for these services for the whole year. Government had stayed with the medicine for the whole complete year and the people are not stopping. Abeebembezi abatakamanyirwe nibateeberezibwa kuba baakwatwa. Gashoka Gilbert Muhanguzi.